Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, ƀiădah mông anai mơguah lơ 11 blan 5 thŭn 2022. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, mông anai kâo kiăng pơdŏng hiăp tơlơi kâo brơi kơ abih bang phung djuai ania khăp hơpŭ eng, laih djŏp anih dŏ. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, ƀing ih ƀuh laih amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta, djŏp anih dŏ. Hăng tơlơi rơngot hning ƀlŏr pơngăt abih bang bruă, laih anŭn ră anai ta hmâo ƀuh, laih anŭn yua Yuan klin cộng sản ñu tŭ ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih dŏ. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, ƀiădah mông anai hăng tơlơi phrâo hiam kơ kâo ră anai kâo kiăng pơdŏng đĭ brơi kơ abih bang ƀing ta thâo hluh bruă kơ kơđi čar kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng. Mông kơnh kơ sa hrơi tơdơi, ih či ƀuh tơlơi plip plă, tơlơi truh kơ ană ƀôn sang, kơ tơlơi truh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kơnh kơ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, mông anai kâo iâu pơthưr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai, laih anŭn đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh laih hăng tơlơi pơkŏm hmâo pơhiăp, laih mơ̆ng hrơi rơgao, laih truh video kâo ră anai. Tui anŭn lu mơnuih ka ƀu thâo hluh ƀiădah anŭn dŏ laĭ. Yua hơget ñu iâu pơthưr laih anŭn đaŏ Ơi Adai kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga. Yua tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo pơđar kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga. Ñu hmâo tơlơi pơklaih sĭt sa hrơi tơdơi. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah abih bang bruă ih ƀuh laih hăng tơlơi anai. Ƀiădah sa hrơi tơdơi ƀing than Krist či pŏt glaĭ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi blah ngă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng hơi. Mông anai kâo pơtrŭt kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng hơpŭ eng. Đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai bĕ. Laih anŭn kơjăp hăng tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Yua dah mơ̆ng čơdơ̆ng đưm đă đă hlâo truh ră anai, tơlơi đaŏ ta arăng thâo laih kơ hmâo tơlơi rơngai. Ƀiădah anŭn abih bang bruă ta ngă arăng hmâo ƀuh laih. Wơ̆t čơdơ̆ng đưm đă đă hlâo ƀing tơlơi krŭ, wơ̆t hăng gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta ur krao. Mơ̆ng thŭn 2001 truh pơ 2004, laih anŭn truh pơ lui kơ ta đuaĭ prah prang hyu djŏp anih dŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng kâo. Mông anai, ƀing ih kiăng thâo hlơi pô glaĭ djru kơ ƀing ta kơnh kơ. Than Khua Yang Yêsu, than Ană Ơi Adai, laih anŭn phung ƀing djru. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng. Sa hrơi tơdơi ih či ƀuh hăng tơlơi anŭn. Laih mông anai, kâo kiăng pơtrŭt sur kơ ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai. Yua kơ abih bang phung djuai ania djŏp anih dŏ ƀing ta thâo laih. Wơ̆t hăng mông anai ră anai, đơ kơ Êrôp, đơ kơ gah Mi, đơ gah Prăng, laih đơ kơ châu Âu, châu Á, châu Phi, laih anŭn châu Bắc Cực, châu Úc. Ñu đaŏ kơ Ơi Adai soh sel. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng. Mông anai, Yuan ñu laĭ ñu kơtang. Mông anai, Yuan ñu laĭ ñu pơdrŏng sah. Sa hrơi tơdơi ih dŏ lăng bĕ met wa ayŏng adơi. Hlơi pơklưh kơ čar Yuan klin lăm Tây Nguyên kơ ƀing ta, ƀiădah čar Yuan klin dŏ lăm Hà Nội ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn, met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hlơi djru ta kơnh kơ. Ih khŏm hmư̆ rơđah ră anai. Abih bang čar ñu tŭ jum kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Ta jing ană tơluĭ kơ ƀing ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, ƀiădah anŭn lu čar pơkŏn ñu hmâo tơlơi git gai laih. Samơ̆ lŏn čar kơ ƀing ta ră anai ka hmâo tơlơi git gai met wa ayŏng adơi. Mông anai, tơdah ƀing ih thâo hluh ta ană tơluĭ. Samơ̆ sa hrơi Ơi Adai či pơkra kơ lŏn čar kơ ƀing ta hiam klă. Lŏn čar kơ ƀing ta, lŏn čar kơ Ơi Adai. Lŏn čar kơ ƀing ta, lŏn čar boh pơhiăp kơ Ơi Adai djŏp anih dŏ. Hlơi đaŏ Ơi Adai ñu tui dŏ mă bruă kơ kơnuk kơna kơ ƀing ta. Hlơi ƀu đaŏ kơ Ơi Adai, pô anŭn ñu či tŭ mă tơlơi phat kơđi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng. Mông anai kâo iâu pơthưr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, anăm lui tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta ôh. Yua tơdah ta lui tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta, samơ̆ tơlơi truh kơ sa hrơi tơlơi blip blap, ƀing ta či rơngot hning, blŏng pơngŏt abih bang bruă, laih anŭn ƀu djơ̆ ƀai tui tơlơi phiăn kơ tơlơi hơdip Khua Yang ôh met wa ayŏng adơi. Mông anai sa hrơi kâo či laĭ brơi kơ ƀing ta. Hmâo laih, ih hmâo hmư̆ laih. Čar Mi ăt tŭ jum kơ ƀing ta, Êrôp ăt tŭ jum kơ ƀing ta, Prăng ăt tŭ jum kơ ƀing ta, djŏp čar ăt tŭ jum kơ ƀing ta, pô hlơi hmâo anăn Ơi Adai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah ih ƀuh ƀing Yuan klin dŏ ngă lŏm ta sat ƀai prung prăng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Yua hơdôm tơlơi anŭn ƀing ñu ngă, ƀing ñu ngă pơrăm tơlơi hơdip kơ ƀing ñu sa hrơi tơdơi. Ƀing ih thâo krăn kơ Ơi Adai ƀing ih đaŏ, djơ̆ mă ƀing ih đaŏ yang sat, ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai. Hiam kơ drơi jăn kơ ih pô, laih kiăng pơklaih bơngăt, laih anŭn kiăng hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai pap brơi tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing Yuan kơnuk kơna, Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ih met wa ayŏng adơi. Wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Mông anai kâo iâu pơthưr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, đuaĭ glaĭ Ơi Adai kơ ƀing ta bĕ. Rơnôm tơdruă, anăm pơdjai tơdruă, anăm pơsua tơdruă, laih ngă khua, ngă prŏng, ngă yŏng glông ôh. Ta kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Laih anŭn lăng glaĭ ană plơi pla ƀôn sang kơ ƀing ta jing sa tơlơi yôm phăn. Anŭn Ơi Adai ñu kiăng kơ abih bang phung djuai ania kâo. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo iâu pơthưr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm laĭ ôh, ta ƀu dưi ngă kơ Yuan klin sa hrơi tơdơi. Yuan klin tơjuă ngă sat kơ ƀing ta ră anai sa hrơi tơdơi, ƀing ñu tŭ mă tơlơi kơ dŭm ƀing ñu ngă kơ gih. Ƀing ih ƀuh Pharaôn dua ñu mui. Tơdah Pharaôn lĕ hmâo tơlơi dưi nanao, samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Mui ih ñu tơbiă rai mơ̆ng tơlơi dưi kơ Ơi Adai. Samơ̆ sa hrơi ƀing ta ăt hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Ih dŏ krăp lăng rĕč. Kơjăp hăng Ơi Adai ih pô rĕč. Mrô sa kơnang kơ Ơi Adai, mrô dua kơnang kơ ih pô, mrô klâo. Tơdah ih thâo hiăp tui yŏng pơđur bĕ, tui yŏng đaŏ kơ Ơi Adai. Đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta, ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ƀing Yuan klin ñu krong prong pơdjai kơ ƀing ta, brơi phĭ, brơi hơtai kơ ƀing ta đôč. Ƀing ñu ƀu djơ̆ Ơi Adai kơ ƀing ta ôh. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, Ơi Adai pơrưh jing jăm ta răm nong. Samơ̆ mông anai, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Kơjăp hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, laih ba tơlơi pơngač kơ ƀôn sang kơ ƀing ta. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Sa hrơi tơdơi, Mi ăt nao djru kơ ta, Prăng ăt nao djru kơ ƀing ta, wơ̆t hăng đơđa Cộng hòa ăt nao djru kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Wơ̆t pô hlơi ta blah brơi kơ ƀing ñu, ƀing ñu ăt djru blah glaĭ kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ñu ƀu djru ñu ngă soh ƀơi anăp Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Kơdih ih ƀuh sa črăn čar Êrôp. Tơpul čar Êrôp, ƀiădah tơpul čar Úc, Australia. Laih tơpul gah Afrika, ƀiădah anŭn abih bang pô hlơi tuh. Arăng laĭ châu Phi. Laih dơ̆ng châu Á. Ơ met wa ayŏng adơi, ih ƀuh sa hrơi tơdơi, blip blap. Laih anŭn pă črăn ñu mơtơgŭ đĭ. Laih mơ̆ng anŭn ta hmâo ƀuh hơget tơlơi pia Ơi Adai ñu hmâo čih pioh. Mơnơ̆ng tơbiă mơ̆ng ia rơsĭ. Laih anŭn lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Kâo met wa ayŏng adơi. Ơi Adai ka ƀu brơi đŭt lŏn tơnah ôh. Ơi Adai ñu hlak nik kơ phung ƀing klin rŏh kiăng ngă pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ih hơdơr ƀăng boh hră Ơi Adai ñu ră anai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih ñu pơmĭn hăng tơlơi ƀu djơ̆, laih hăng tơlơi sat ƀai. Tui anŭn mơ̆n ƀing ñu ƀu thâo krăn kơ bruă ƀing ta ngă, yua anŭn ƀing ñu dŏ taih ƀang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Mông anai kâo iâu pơthưr kơ abih bang phung djuai ania khăp hăng ƀu eng kiăng đĭ ai mă bruă, laih kơjăp hăng tơlơi đaŏ mrô sa. Abih bang iâu pơthưr kơ abih bang čar kwar kiăng djru ta sa hrơi tơdơi. Ơ met wa, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ arăng ƀuh tơlơi soh Yuan klin ngă kơ ta tăng tĭt. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ arăng ča ƀrư̆ arăng ƀu tin kơ tơlơi Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Tah met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mông anai ƀing ih gir run hăng tơlơi hơdip đaŏ kơ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga, đaŏ kơ Ơi Adai kơjăp hăng anăn Ơi Adai. Mă ih djai, mă ih hơdip, Wơ̆t kâo abih bang ƀing ta, ta či tŭ mă gơnam bơni mơ̆ng Ơi Adai, ta či tŭ mă tơlơi laĭ glaĭ mơ̆ng Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo, mông anai kơjăp pran jua kơ ƀing ta, kơjăp tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, laih ngă hăng tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai, laih anŭn pơhrăm tơlơi rơgơi kơhnâo kơ arăng bĕ. Anŭn tơlơi ba nao kơ phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀu eng. Kiăng djơ̆ hơdră. Yua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta mông anai dŏ tơlơi kơƀah hăng tơlơi hrăm, kơƀah hăng tơlơi hơdip hiam klă, laih anŭn kơƀah hăng tơlơi khăp. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo, mông anai tơlơi anŭn abih bang bruă ƀing ta kiăng pơđĭ hĭ, laih anŭn klŏm lui kơnuih sô, laih mă kơnuih hlep. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơguah anai kâo tơlơi pơhiăp tui anŭn, ƀiădah sa hrơi tui lu ƀing mơnuih djru kơ ta. Laih lăng Krist, ană Ơi Adai, čô Ơi Adai, laih thâo anăn Ơi Adai ñu tui djru kơ ƀing ta. Laih mông anŭn, nia Jrai ñu blah hăng čim đại bàng, đại bàng ñu blah hăng ƀing nia Jrai. Ih dŏ lăng sa hrơi met wa ayŏng adơi. Mông anai ta kơnang kơ Ơi Adai abih bang bruă. Anăm huĭ ơ met wa ayŏng adơi. Kâo hăng ih jing sa laih. Ƀing ih jing apui kơđen, laih anŭn ƀing ană plơi ñu rơbat tui. Samơ̆ tơdah ƀing ih thâo hluh, laih anŭn sa ai sa pran sa jua, mă bruă kơ ƀing ta jing mrô sa. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo pơčeh tŭp tơlơi kâo pơhiăp, tơdah ih hmư̆ djơ̆ pran jua ƀing ih đăng ký, laih anŭn kênh kâo, tal dua tơlơi pơngač brơi kơ ană Đêga. Ơ met wa, brơi gir run mă bruă kơ ƀing ta, anăm mă bruă brơi ayăt kơ ƀing ta. Sa hrơi tơdơi ƀing ta či thâo, hlơi khăp kơ ta, hlơi ƀu khăp kơ ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp eng, hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng.